The Chin Post zohtu le ngaitu nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 Vaute ni hra zinglei thawngchimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. CNA le CDF Palewa i bawm in Palewa peng kahdohnak ah sac ralkap pariat an thi. Chin ramkulh pengkulh pali ah sac nih thla hnih chungah vanlawng in kahdohnak voi 53 leng an tuah. Sac ralkap nih thlakhat chungah inn 700 leng an khangh. Tualchung mi pathum nunnak a liam. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma rat farm bawl ka si. March ni kua zinglei Chin ramkulh Palewa peng ah sac ralkap le CNA, CDF Palewa kar kahdohnak a chuak ṭhan. Kaphnih kar i kahdohnak ah sac ralkap pariat an thih pinah minung 15 cu Chin ralkap nih fak tuk in an hlemh hna tiah theih a si. March ni kua Lailenpi in Matupi peng Chebawi sakhan ah minung thazaang a chaptu sac ralkap le CNA, CDF Palewa cu Palewa peng Kingkangkung khua le Sakhi Hahkhua kar ah kaphnih kar kahdohnak a chuak tiah CDF Palewa nih cathanh an chuah. Zinglei suimilam 10 le minute 54 in 11 le minute 41 tiang ah voikhat, chun suimilam 12 le minute 20 in 12 le minute 40 kar ah voikhat tiin nikhat chungah kahdohnak voihnih a chuak. Cu kahdohnak chungah cun sac ralkap pariat an thi. Panga nih hliamhma fak ngai an tuar tiah CDF Palewa nih a thanhmi ah an langhter. Kaphnih kar kahdohnak ngol a si hnuah tualchung hriamtlai phu le hliamhma tuarnak um loin hnu kan kir kho tiah Chinland Defense Force Palewa nih March ni riat ah cathanh an chuah. Nizan March ni riat zongah Palewa peng Kingkangkung khua le Sakhi Hakhua kar CDF Palewa le sac ralkap kar kahdohnak ah sac ralkap panga an thi. March ni riat le ni kua ni hnih chung a cangmi kaphnih kar kahdohnak ah sac ralkap 13 an thi tiah theih a si. Chin ramkulh chung sac nih martial law a thanhnak pengkulh pali ah 2023 January thla le February thla tiin thla hnih chungah vanlawng in voi 53 kahdohnak a tuah i bomb lungza le lung 40 a thlak tiah CHRO nih a langhter. Sac ralkap nih vanlawng in bomb thlaknak a tuah ruangah Mindat, Hakha, Matupi le Thantlang ah CNA panga an nunnak a liam. Chin hriamtlai phu chungtel pathum le tualchung mi paruk nih hliamhma an tuar. Thantlang ah sac ralkap nih thla hnih chungah vanlawng in kahdohnak voi 41 in bomb lung 115 a thlak tiah CNF in chimnak nawlngeitu nih a chim. Thantlang ah cun sac ralkap an umnak tlang bo dah ti lo. A dang paoh cu kanmah nih kan lak dih cang caah hmunhma lak ṭhan duh ah atu bantukin sac nih kahdohnak an tuah hi a si tiah CNF in chimnak nawlngeitu Salai Ṭhet Ni nih a chim. CHRO nih cazin a langhter ning ahcun Mindat ah sac ralkap nih thla hnih chungah vanlawng in kahdohnak voi sarih a tuah i bomb lung 13 a thlak. Matupi ah vanlawng kahdohnak voi thum a tuah i bomb lung ruk a thlak i Hakha ahcun voi hnih kahdohnak a tuah i bomb lung li a thlak tiah a langhter. Atu lio ah sac ralkap nih Chin ramkulh ah vanlawng in kahdohnak fak chin in a tuah caah vanral i vennak dingah bomb khur kan i cawh cio hna tiah Kanpalet tualchung mi hna nih an chim. CDF Kanpalet in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun vanral i vennak dingah bomb khur hna i cawh in himnak ding kan i zuam ko. NUG nih hin vanlawng kahnak hriamthil hna hi kan bawm sehlaw kan hlawh a tling chin hnga tiah a chim. CHRO cazin ning ah sac nih hramhram uknak a lak kum hnih luan chungah Chin ramkulh in minung 383 an nunnak a liam. Tualchung mi thong 52 leng cu India Mizoram lei ah an i dor i cu chungah 8000 hrawng hi Delhi lei ah an i ṭhial. 2022 in 23 cacawn kum Chin ramkulh chung Thantlang le Kanpalet relh lo camipuai tuah dingin cazin a petu dihlak hi 3641 an si i cu chungah siangngakchia 2824 nih March ni riat in tanghra camipuai an phi tiah theih a si. Kahdohnak ruangah khuachung ningin ralhrial dirhmun a phanmi Thantlang ahcun tanghra camipuai phitnak an tuah kho lo. Tukum 2023 tanghra camipuai a phitu hna nih awnnak an hmuh lo a si ahcun hmaikum lei ahcun cawning thar he an cawng cang lai tiah theih a si. A luancia 2021 in 22 cacawn kum ah Chin ramkulh chungin tanghra camipuai a phitu hi 2259 an si i cu chungah minung 605 nih awnnak an rak hmuh caah Chin ramkulh in zatuak ah 26 leng nih awnnak an rak hmu tiah theih a si. A luancia February thla chungah sac ralkap kut in Sagaing ramṭhen Kanbalu peng tualchung mi hna an umnak inn le dawrkhan tiin inn 700 leng an khangh pinah tualchung mi pathum an nunnak a liam i 16 nih hliamhma an tuar. Sac ralkap nih rallam sial in khuachung an luhhnawh i hramhram in inn an khangh. Hriamngan an thlah i tualchung mi hna umkalnak lampi ah bomb an hmanh tiah cun hla in Kanbalu ah cawlcanghnak a tuahtu phu in ṭuanvo ngeitu nih a chim. February nikhat in ni 28 tiang cazin kan ngahmi kan langhter hi a si. Tualchung mi hna umnak inn cu sac ralkap le an kuttang a ummi Pyusawṭhi phu hna kut in an chiam. Tualchung mi hliamhma tuar le nunnak liammi zong an um tiah a chim. Sac ralkap nih an khanghmi inn hi Kanbalu peng Memun, Tayokain, Chawngcia, Padohpin le Pohṭaw khua ah inn 267 le Cunhlah peng Ciaṭakan khua inn 35 an khangh tiah theih a si. Sac ralkap nih an thlahmi hriamngan ruangah Kanbalu peng Kuṭhawngbu dawrkhan tungvang peruk a simi khaan 371 le tlanglawng dinhnak hmunkam ummi dawrkhaan 50 hrawng a ciam tiah theih a si. Cun February thla chung ṭhiam ah Kaizu khuami pa pakhat le nu pahnih cu sac ralkap nih tlaih in an thah hna tiah theih a si. Ṭimpawng khuami kum 15 tluk ngakchia pakhat zong bom i lamh sualnak in a nunnak a liam. Cu pinah Pyusawṭhi phu hna nih an hmanhmi bom i lamh sualnak ruangah Ṭhangkung Ṭeihne, Ṭimpawng Cing khua le Nyongzing khuami pasarih le Kuekung khuami pakua nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Mandalay ramṭhen Minchian peng Nyongpinta khuapawng March ni 7 zanlei ah private leilawng pakhat cu kah a ton caah ngakchia pakhat tel in minung pathum an nunnak a liam tiah tualchung mi hna nih an chim. March ni 7 zan suimilam 8 le cheu luan ah Nathu Ci Minchian leilawng lampi cungah khalhmi private leilawng pakhat cu kah a ton caah leilawng chung chuakmi kum ruk ngakchia pa Bungṭit le U Ṭan Ṭheih Dawnging Tanda tiin minung pathum an nunnak a liam tiah theih a si. Hi thil a cannak hmun hi sac ralkap, Pyusawṭhu le tualchung hriamtlai phu hna tiin hriamtlai phu kip nih cawlcanghnak an tuahnak hmun a si caah mi zei kut in an nunnak a liam hi fiang tein kan thei lo tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Sac ralkap lei nih cun tualchung mi pathum kah an tonnak kongah PDF an si tiah March ni riat ah cathanh an rak chuah ve. Minchian peng, Minchian hrambunh tualchung hriamtlai phu lei nih cun hi thil cang kong he pehtlai in cathanh an chuahmi a um rih lo. Hramhram in uknak a latu sac kuttang um runvennak lei thil sernak seh-inn nih a serchuahmi hriamthil le kuanfang hna cu Russia nih a cawk lai tiah Naypyidaw ralkap kong thawngthanhnak hrampi nih a langhter. Sac kuttang um runvennak thil sernak seh-inn nih a serchuahmi hriamngan kuan, Meithal le kuanfang hna cu a bik in a cawk lai. Sac nih a serchuahmi hriamthil cawk dingah Russia in ralkap le aiawhtu hna cu Myanmar ah ra in i hawikomhnak an ngei tiah theih a si. A luancia 2022 November 28 in December nihnih tiang Russia ram in Colonel General Kim General Kim Alexei Rostislavovic le a rianṭuan hawi hna cu Naypyidaw ah ra in sac serchuah hriamthil cawk ding kongah biaruahnak an rak ngei bal cang tiah theih a si. Thonghnih 22 in 23 cacawn kum Myanmar ram pumpi huap in tanghra camipuai a tuahtu dihlak hi 1,60,000 leng an si tiah fimcawnnak vuanci zung nih a langhter. A luancia 2021 in 22 cacawn kum ahcun tanghra camipuai a tuahtu dihlak hi 2,80,000 leng an rak si i tutan ah tanghra camipuai tuahtu ding hi 1,20,000 tluk an zor tiah theih a si. 2023 March ni 8 an i khatnak Myanmar subject phit ni ah Myanmar ram pumpi huap in tanghra camipuai a tuahtu dihlak hi 161,851 an si i an i hnihnak English subject phit ni ah a baumi an um nain minung zeizat an bau ti cu cazin fiang in theih a si rih lo tiah fimcawnnak zung rianṭuantu chungtel pakhat nih a chim. Yangon ramṭhen chungah cun ngandam lo ruangah i thlop pah in sii-inn a ummi hna caah Yangon General Hospital, North Okkalapa General Hospital le Teaching Hospital, Central Women's Hospital, North Okkalapa Waibagi Hospital hna camipuai phitnak hmun an onpiak hna tiah theih a si. Tanghra camipuai a tuahtu kum dang nakin zorlei a panhnak kong he pehtlai in Chin ramkulh chung ummi sayamah pakhat nih cun Chin ramkulh ah cun kahdohnak a can peng caah camipuai tuahtu an zornak hi a si tiah a chim. Ram pumpi huap in tanghra camipuai a tuahtu dihlak hi singkhat thong sawmruk thongkhat zariat 51 an si i cu chungah ramṭhen le ramkulh ah Mandalay ramṭhen, Yangon ramṭhen le Irrawaddy ramṭhen in tanghra camipuai a tuahtu an tam bik tiah theih a si. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.